Pojechałem do radia. Tam teraz miliony kosztuje. Na przykład prywatyzacja, śmacja, trontadracja i asermatyzacja. I gdzieże nie ruszysz, to kiedyś tam byłem zastępcą głównego reżysera przez 8 lat, ale teraz to ja jestem nikt, tyle że zasłużony. Więc w związku z tym pojechałem do starych kolegów, tych na samym dole, powiedziałem, te, słuchajcie, dajcie w nocy kiedyś scenogramy. I tak powoli, pomalutku, żeśmy zmontowali to wszystko, co jest w książce. I na tym się to kończy. No ale tak się zastanawiam nad tym, co teraz, bo to jeszcze zostało trochę. Zresztą nagrać, ja napisałem w ogóle po stanie wojennym 59 piosenek, ale już nie bardzo mam siły. Wkrótce będzie pierwsza rocznica drugiej siedemdziesiątki. Czego ty tam? czy wy czego tam chcecie ode mnie? Już się... trochę to już człowiek starzeje się. Nie, coś weselszego zaśpiewam. Zaśpiewam do francuskiej muzyki. Napisałem piosenkę do ludowej L'Alouette, czyli jaskółka. Napisałem polskie słowo. Jaskółko, ptaku mały, ja wiem, że ci źle. Już ptaki odleciały, a ty jeszcze nie. Jaskółko, przeszło lato i zimny dmie wiatr, nie poradzimy na to. Cóż, taki jest świat. Skostniałaś na tym mrozie, więc wejdź, jeśli chcesz. Ja lubię cię, ty może polubisz mnie też. Ja mam kłopoty swoje i ty swoje masz. Ty masz kłopoty swoje, ja swoje mam. Byliśmy tu we dwoje i patrz, jestem sam. Fruwałaś w górze wtedy, gdy byłem z nią tu. Jaskółko, szczęście kiedyś uśmiechnie się znów. Masz ci to telefon, chodź, telefon. Muszę przerwać. No i teraz nie wiem, czy od początku, czy te, ale masz i z pomyłką, i przerwane, ale ja zawsze wolę to, co jest jakoś tam nie najlepiej nagrane, ale na żywo, aniżeli to, co jest ślicznie nagrane, tylko że na martwo, tak? No to druga strofka. Jaskółko, posmutniałaś, obojgu nam żal. Posłuchaj, moja mala, pójdziemy na bal. Na ramię moje siadaj, ja umiem się śmiać, tańczyć i opowiadać, nie trzeba się bać. A jeśli się znudzimy, wrócimy znów tu. Mam chleba okruszyny, orzeszki i miód. Jaskółko, cóż się z... Jaskółko, cóż się smucisz, nie będzie tak źle. Jaskółko, lato wróci, a ona, kto wie. Głosik już nie ten, już wysiada trochę. Nie, ale trochę to za mało wyczerpałem.